E bann dimoun ki pe swiv nou lor rezo sosio. Premie zafer mo ti anvi dir, mo krwar tou Morisien pe trouve eleksion nepli deryer laport, li divan laport. Pravind Jugnauth ek so MSM pe fer zot kanpagn malprop, kouma nou ti atann, servi laparey Leta a fon, larzan piblik, pe servi larzan piblik pou fer kanpagn la. Money politics pe zwe so rol, so bwat propagann MBC plis ki zame. E zot pe promet, pe promes sak seksion popilasion. Selman, si ou vot nou, lerla ou pou gagn sa. Si ou pa vote, ou pa pou gagne. Sa ki zot kanpagn zot pe fer. Ofet, se, zot pe panike parski Titanic, zot Titanic pe koule. E mo kapav dir ou, nanye seki zot pou fer, nanye pa pou anpes Titanic MSM koule. Tou seki Pravind Jugnauth pe touse, pe vinn sarbon. Koumsa listwar la. Mo donn nou kelke lexanp. Ogmantasion pou fonksioner, 5% ogmantasion. Fizet. Relativite salaryal. Li tou exsepte relativite. Li pa koriz nanye, okenn anomali pa korize par sa. Tou dimoun kone. Tou dimoun pe proteste. Aster tann dir PRB pou vinn an viger pa 2024, me 2025. Savedir, vote lerla. Nou, nou pran langazman lor PRB, hein, ki nou pou fer li kan nou vinn o pouvwar, osi vit ke posib. Zot ti promet, swadizan, pou fer 8000 lozman sosial. Dan 8000, li paret ki zis apepre 3600 par la ki pou delivre. Li paret, hein. Leres kan? 2025, zin 2025. E remark enn zafer. Sa osi nou pou gete divan, pena okenn apel dof. Kone ki mannyer fer sa? Inn donn 14 kontrakter pros ar zot, inn dir al fer lakaz. 14 dimoun tap jackpot la. Tousala pou ena konsekans divan. Aster, o kou, kone konbien sa pe koute pou lemoman la? 17 miliar. Savedir enn lakaz, si ou pran terin, tou zafer, li vinn apepre 5 milion. Mo fer ou rapel dan nou lepok, enn lakaz, ou kone konbien ti koute? Nou pe koz lozman sosial la, hein? 500 000 roupi. Pou zot, 5 milion. Me ou poz enn kestion, kisannla ki pou aste lakaz la? Promosion dan lapolis, parey. Fristrasion, pena transparans ditou. Ena dimoun dir mwa, polisie, zot res konstab plis ki 15 an, pa gagn promosion zot. Ena, inn res serzan, plis ki 20 an, pa gagn promosion zot. Ena gagn trwa, kat promosion dan enn sel lane. Ena inn vinn inspekter tou. Bann la res parey. Ena enn fristrasion extraordiner. Pena enn transparans dan manier pe fer promosion. La, get enn lot zafer, prese pou al koup riban nouvo lopital Flacq. Pou kopie Per de la Nasion, bizin donn non. Me nouvo lopital, ou kone, pena lakwizinn. Ou kone, manze pe kwi enn lot plas, pe amene pou pasian, nouvo lopital sa. Ou kone ki pou bann staff, apar bann medsin, pena kantinn, nou pena okenn plas pou manze. Al rode kot ou pou al manze. Eski ou kone sofer pe dormi dan lanbilans? Pena plas pou repoze, nanye. E pir, seki mo deplore, nou tou deplore, enn mank de respe inkrwayab a enn medsin ki fini enn ero. Mo pe koz Dokter Bruno Cheong. Li finn enn dimoun ki finn travay nwit e zour pou konbat, pou ed bann pasian ki gagn COVID-19. Inn perdi so lavi ladan. Ti nom lopital Flacq, lopital Bruno Cheong, Dokter Bruno Cheong. Azordi, kouma so bann dir, lopital la, inn vinn enn koki vid, inn gard so nom lao, li enn koki vid. E olie donn nouvo lopital Flacq so nom, an rekonesans enn ero, ki tou dimoun dakor, al apel li, bizin donn nom SIG. Enn pake zafer kapav fer pou SIG. Pa bizin donn, la ti bizin, Pou mwa, se indign. E nou pe pran langazman ki nou pou renom sa lopital Flacq la, lopital Bruno Cheong. Kan fer nou kiksoz pou ale, nou dir, ti bien. E li sagrinan ki so vev, Madam Sandra Cheong, inn bizin vinn ekrir enn let piblik dan lagazet pou demann tret so mari avek dignite. Mo trouv sa extraordiner ki zot kapav fer bann zafer koumsa. Me pou mwa, sa bann, get enn dernie lexanp kot Panic Abor. Pravind Jugnauth finn anonse bann zenn de 18 a 35 an pa pou bizin pey lintere lor okenn loan, ki zot pe aste enn terin, ki zot pe aste enn lakaz, ki zot pou konstrir enn lakaz. Pena okenn lintere pou peye. Savedir, gouvernman ki pou pey ou lintere, bann labank, se pa MCB, se pa SBM, se pa lot labank. Gouvernman pey lintere, ki vedir? Savedir, se lapopilasion ki pou pey sa lintere la. Sa ki savedir. Se ou kas. Me ou kone, zordi bann zenn reflesi. Pa krwar pou kapav kouy bann zenn fasilman. Ou kone ki zot dir mwa? Be avek ogmantasion kou lavi, pa pe resi boukle lafin di mwa. Zot lafin di mwa, boukou dimoun, hein, olie le 30 pe vinn le 10. Ou kapav dir mwa ki manier, dokter, mo pou al aste enn terin? Kot pou al trouv kas pou aste enn terin, mem mo pe gagn loan? Avek linflasion, tou dimoun kone, pri terin, pri lakaz, finn kwadriple, finn ogmante mem, pe kontign ogmante. Mem e zordi, enn loan ou pa pou gagne fasilman, hein, pa krwar pou gagn loan. Okenn labank pa pou nek donn ou enn loan. Ou gete ki ou kapav repeye, ki pa peye, mem si gouvernman dir li pou peye. Avek degringolad laroupi, enn depresiasion ki pe ale toulezour, nou pe trouve. Liv sterlin finn vinn 60 roupi. Anfin, dernie fwa mo ti gete. Eski avek sa degringolad la, ou pou kapav aste enn terin? Ou pou kapav aste enn lakaz? Ou pou kapav konstrir enn lakaz? Ou kone bann materyel ki inn monte? Al get pri feray la, la. Pe kontigne monte mem. Ki ou pou fer? Ki lakaz ou pou aste? Ki lakaz ou pou konstrir? E Pravind Jugnauth pa vinn dir, hein, ki bann kriter ki pou elizib. Par exanp, li pa dir ki saler pou dimoun la pe gagne, li pa dir ki montan loan la pou ete, li pa dir pou konbien letan. Ankor enn fwa, ki li dir? Apre eleksion. Vote ou, lerla ou pou gagne. Ou bizin vote avan. Mo dir, fer enn zoli lanbalaz. Kone la, Divali pe koste la. Li pe finn donn kado Divali an septam, li. La pa kone, mo dir, si pa ou pou gagn ladou, oubien ou pou gagn goulab jamoun, oubien ou pou gagn barfi. Tou seki nou kone, se lepep ki pou bizin peye. Sa bout la nou ki nou kone. Se kler ki li pe panike. Alor kan li pe panike, li pe fer tou bann zafer ki ou pa tann. Titanic, MSM, li deza lor resif. Kouma Anerood Jugnauth ti dir enn zour, kan bato, ou rapel, li ti dir, kan li ti tir so kas depi dan bra mwa, bato pe koule, mo bizin set mo lekor sov mo lapo, mwa. Al gete zot, sa pe arive la. Zot telman dezespere ki zot pe koz bann foste, kouma mo dir taler, zot propagann foste a la MBC koumanse, pe kontigne avek led de plizier dimoun ki nou kone ki pe arive. La, zot rod fer krwar mo gouvernman travayis ti aras later, nou osi, nou osi ti aras later parey avek kominote tamoul. Swadizan pou donn sa klinik la Rodrwat. Se enn foste. Se enn foste, zame ki apel zame inn aras later. E mo bizin dir ou enn zafer, kapav tengn sa telefonn la, silvouple. Mo bizin dir enn zafer, klinik Apollo. Pa koumsa ki fer, pa pran sa, dir, Dawood, la, fer enn klinik. Mo fer ou kone, mo, sorry, mo dir sa, mo bizin dir sa. Mwa, mo ti rod fer enn klinik modern kouma Apollo, pou ki dimoun, bann Morisien, pa bizin peye, fer sakrifis, rod kas, al dan Lenn pou al gagn bann tretman ki pa pe gagne isi. E laba osi, bizin rod plas pou zot reste, et cetera, hein? Pa fasil. Mo ti koz sa, mo dir ou, kan mo ti al Nasion Zini, apre 2005, eleksion 2005, mo'nn zwenn le Premie Minis Indien, Dokter Manmohan Singh, e parmi bann zafer mo ti koze, mo dir, enn bann priorite, mo le gagn lopital koumsa, modern, avek ot teknolozi, gagn tou tretman ki bizin, dan Moris. Li dir mwa pa trakase, Sa mo kapav donn ou garanti, nou kapav ed ou lor la. E li dir mwa, li kamarad ek le direkter de Apollo Hospitals dan Lenn, ki apel Dokter Reddy. Li dir mwa sa. E kan li pran avion, li ale, li avoy so advisor, ki ti ansien anbasader isi, Saran Singh, vinn get mwa dan lotel, dan New York, pou dir mwa ki Premie Minis, li reg get sa lalis nou koze. E lor la, li dir mwa, Premie Minis garanti ou, sa lopital la pou fer sa, pou gagn sa lopital la. E mo fer ou kone, li dir mwa Lenn apre, vizit ofisiel pou sign lakor. Mo fer, li bon, mo dir ou, parski laverite, touzour bon kone. Dawood Rawat ki mo kone, ti anvi vinn dan delegasion pou al Lenn. Mo refiz li. E si ou kone sa, mo ti refiz li. Ou kapav dimann li, li ankoler. E li ti inpe ankoler. E li dimann enn randevou pou explike. Mo dir li ki sa, to'nn deza ale. A sak fwa, mo mem dir, mo kontan 100 dimoun kan mo amene. Li dir, "Me ok, mo pou ale, mwa." Mo dir, "Me to pou ale, to pa konn protokol Lenn, zot strik terib, zot." Li dir, "Non." Li ti enn let dan so pos, li montre mwa kisannla ki'nn invit li. Mo sir li ankor ena let la, se Manmohan Singh ki invit li. La, mem mo trouv drol, mo dir, "Me ki manier kapav invit li?" Li dir mwa, parski Manmohan Singh inn dir Dokter Reddy, ti a bon, to bizin fer lopital la, me rod enn partner morisien. E Reddy reponn li, "Mo pa bizin rod enn partner morisien, parski mo deza ena enn partner morisien, ki ena, mo krwar dan Bahamas, li ena enn lopital, ansam, e li pou get mem dimoun, si Dawood Rawat." Se koumsa ki Rawat inn rant ladan. E donk, pa kapav vinn dir zordi ki mo'nn pran sa, kouma li pe dir, zot par kont, zot par kont, zot pran sa loterin, aras sa loterin la, pou donn sa Misie Gopi, ki enn finansie MSM, tou dimoun kone. Gran finansie MSM. Sa ki zot fer zot. Pa vinn konpar seki pa konparab. Dayer, mo bizin dir ou ki kominote tamoul ti gagn terin ek kamarad Paul Bérenger ti Premie Minis. Lerla, ler mo'nn koz ar zot, zot ti pe rod enn terin, si zot ti kapav gagn pre kot larivier, parski zot ena bann ritiel ki zot fer kot larivier. Nou donn zot terin la mem la, dan Triang Redwi, pa al donn Kot Dor la, dan Triang Redwi, kot tou leres ti ete, e inn donn zot enn terin, on va dire, lor rezerv, 40 pers, mo krwar, ti lor rezerv, ki fer li enn total de 2 arpan. E isi, se lekontrer ki pe fer. Kifer pe donn sa Gopi la? Kifer interese pou gagn sa bout la mem li? Kone kifer? Be ena enn lopital la. Be li pou fer enn home la mem la, pli fasil pou li. E Bondie kone kisannla ki ena pret non, pa pret non ladan la. Sa mo pa pe rant ladan pou lemoman. Me se enn pir kopinaz. Me pa vinn konpar seki pa kapav konpare. E mo fer ou rapel, li bon mo fer rapel, kamarad Paul, pa zis kominote tamoul ti donn terin laba. Ti ena enn lide sa pou fer tou vinn enn hub. Ti ena Hindi Speaking Union, ti ena Urdu Speaking Union, ti ena Limca. Limca, si mo aprann, li ena Lakour Siprem li, hein. Li pe proteste atraver Lakour Siprem. E anplis, manier zot tret, kan dimoun pe proteste, an partikilie parmi ti ena Rajen Narsinghen, be enn avoka, enn profeser liniversite, inn tret li kouma enn vilger kriminel, pran li, leve, zete. Li'nn blese, hein. Mo'nn al get li dan laklinik. E li dir mwa, ena dimoun li pa kone, se pa polisie, zot an sivil. On dir bann bouncer. Forse rant dan sa bann la, alor ki li ti pe exers so drwa proteze par Lakonstitision. Ou ena drwa dan Konstitision exprim ou lopinion e proteste. E pa ti ena plis ki 12 dimoun, hein. Zot pa'nn depase. Seki ve dir, kouma mo'nn dir lafwa deryer, nou nepli enn demokrasi, nou enn otokrasi. Be nek poz enn kestion, ki Pravind Jugnauth pa pou fer si li regagn eleksion? Kisannla ki, on va dir, kapav dir li pa pou atak li? Kisannla kapav dir sa la? Ou pa pou santi ou lib pou exers ou drwa. Sa ki pe arive. Se poukwa lirzans bizin met li deor o pli vit posib. Si ou poz enn kestion, si ou kapav tret enn avoka de drwa imin koumsa, pou ezite pou tret ou parey, poz sa kestion la oumem. Parski dime oumem kapav viktim la, hein. Les mo termine par dir ki lor mobilizasion nou lalians, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou pe kontigne travay lor terin. Nou pe prepar nou miting rezional 5, 6, 7, kouma nou ti dir, a Triolet. E mo'nn prezid enn premie reinion mwa mem, reinion lorganizasion, ek non selman Travayis, me de trwa parti, e MMM e Nouvo Demokrat prezan, nou pe organize bien enn bel sinerzi ant nou, e mo kone sa miting la pou enn sikse, nou fek gagn permision lapolis, mo krwar yer, si mo pa tronpe. E apre sa, mo ti anvi dir osi ki nou pe avanse lor nou manifes elektoral. Klerman, nou trouve bann 20 pwin ki nou ti pibliye la, nou dir dan miting 1er Me, deza, Pravind Jugnauth pe rod kopie, mal kopie selman, hein. Par exanp, lor internet. Li pe dir 18 a monte, mo krwar 18 a 25, mo pa tro sir, pou gagn internet. Nou, nou dir dan nou program, internet gratwi pou sak fami, par fami. Parski la ki pe fer la, bann ki pli bizin internet, bann zanfan 10 a 18 an, pa pou gagn zot. Ou trouve ki mem mal kopie, pe rod kopie, me mal kopie. E apre sa, mo ti anvi dir osi ki nou diskision avek Rezistans Alternativ, kouma zot kone, sirman, pe kontigne. E nou pou zwenn lasemenn prosenn, le pli to posib. Posibleman, mo pou gete enn kou, mo anvi, nou bizin zwenn nou lekip avan. Apre sa, nou pou zwenn zot lasemenn prosenn. E avan mo termine, mo ti anvi felisit Giovanni Philippe ek Noem Alphonse pou zot performans, e tou bann lezot atlet, hein, toultan mo dir sa. Bann ki partisipe osi, inportan. Se partisipasion dan spor ki inportan. Donk, mo felisit zot, a tou bann lezot atlet osi, e anmemtan, mo swet bonn fet e bonn priyer Ganesh Chaturthi a tou bann dimoun ki pe fete. Mersi. Mo pas laparol aster a Richard. Ami de media, bann internet, bann internaut ki pe ekout nou, la diaspora, bann manm de la diaspora, bienvenue ce matin à nou konferans de pres. Mo sir ki popilasion finn soke se dernie tan par bann ka de violans ki nou pe viv dan nou sosiete. Ke se swa o nivo bann fwaye, ke se swa o nivo bann lekol, dan lepei an zeneral. E kan nou koz violans, nou pe koz seki finn fek ekoule lasemenn dernier, seki finn fek pase. Kot enn papa pe pwagnard so tifi 8 an, kot enn garson pe agres so mama a kout kouto, e seki pe pase osi o nivo de ladrog dan bann lekol partou dan Moris. Se bann problem, bann fleo de sosiete e bann problem bien grav. E tousala demontre nou, montre nou ki ena enn enorm presion lor nou sosiete. E la, mo pe koz a plizier nivo kan mo pe dir sa. Nou bizin kapav tackle sa bann problem la. Nou bizin kapav tackle sa problem la alabaz, parski nou ena boukou fami ki andete. Se la kot mo pe rod vini la. Mama, papa ena presion pou fer viv zot fami. Zot pe bizin double zefor avek bann kontrint finansie ki nou kone, e kot osi papa, mama pa pe gagn letan pou ankadre zot bann zanfan. Seki fer ki ena enn reperkision, evidaman, lor zot letid e zot konportman an zeneral. San konte ki ladrog pe fer ravaz parmi bann zenn, ek la nou trouve ki enn zenn de 21 an fek perdi so lavi, e sa gro problem de sosiete la, nou bizin kapav realis kot sa bann zenn la pe perdi zot lavi, kot violans pe ogmante dan nou sosiete. E la, mo bizin sezi lokazion pou tir sapo osi a sa Maulana la ki'nn interpel nou sa bann dernie tan la, lor danze ki pe get nou, e mo salie so bann bon konsey a bann paran e osi a bann dirizan aktielman ki pe diriz nou la, ki pe amenn sa pei la ver enn presipis. Mo kapav dir ou, li ti dign d'enn sef relizie, Li ti enn lexanp pou boukou e se enn leson ki nou bizin tire kelkepar pou ki politik pa melanz, pou nou pa melanz politik ek relizion kouma nou trouve sa bann dernie tan la. E nou kone ki nou pe koze. Politik pe melanz avek relizion o nivo tou bann kominote, tou bann etni. Me erezman ki nou ena bann dimoun bien intansione, kouma sa Maulana la, ki ena kouraz, e mo salie li, pou vinn denonse, e se enn gran plis pou nou sosiete. Piske nou pe koz fleo nou sosiete, nou pa kapav bliye bann polisie osi, ki pas dan bann problem sa bann dernie tan la, me mo panse ki Navin inn fini vinn lor sa size la, me, e osi, li malere de dir ki bann polisie la ti ena boukou lane de servis, ena bann ansien polisie, mo pe dir. Zot finn sakrifie zot dan bann travay, bann odd hours, bann sitiasion preker, konze piblik, pena Nwel, pena Lane, e zero promosion pou zot. Kifer sa bien souvan? Parski zot fami, ena dan zot fami, zot dan lopozision. Li vre. Eski ou trouv sa zis ki ena finn pas lor zot latet? Se pou sa ki nou dir ki nou bizin kapav sanz sa. E pou bizin kapav nou pibliye bann rezilta bann lapolis. Apre bann lexamen la, nou bizin kone ki'nn arive. E nou pran langazman lor la, Dokter Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, nou lalians, Nouvo Demokrat, nou promet ou ki sela bizin sanze e deki nou pran lepouvwar, nou bizin ena enn lexersis de promosion kot lameritokrasi prime e ki ena latransparans osi. Ou kone, depi ki sa rezim la o pouvwar, tou kalkile alatet. Zot pa pe get bien-être de la popilasion, zot. Zot pe fer tou a zot lavantaz. Dapre ou kifer, Navin koz lor la avan mwa, zot pe sible bann dimoun de 18 a 25 an. Eski ou krwar ki bann pli zenn pa merite gagn sa internet gratwit la? Sirtou bann fami ki pena lemwayin? Ki arive sa bann odela de 25 an la? Ki pou ariv zot? Se pou sa Navin inn dir, internet pe vinn gratis pou tou dimoun. Larepons pou kler, li pe fer siblaz lor la, kan nou gete. Siblaz pou vot bann zenn. Se sa ki li pe rode. Nou, antouleka, nou dir ki nou pa pou fer diskriminasion. Navin inn dir, Paul Bérenger inn dir, nou pe dir, dan lalians, nou pe prevwar internet gratis pou tou dimoun. E sa, se enn zafer ki nou fini koze. Mo pa pou al ankor pli lwin, pou mo panse ki se enn taktik, enn fason pou zot bann zenn pou al, zot fer fer sa pou bann zenn la kapav al anrezistre zot kart, enn fason pou zot kapav gagn tou proteksion. Me zot pe pran nou pou bann kouyon. Si zot pran nou bann kouyon, nou, nou fini trouve ki zot pe rod fer, hein. Se pou sa ki mo dir, avan mo konklir, semenn dernier, ti ena, mo ti pe koz dan enn konferans de pres lasemenn dernier, de Nouvo Demokrat, mo ti pe dir ki pri de lesans ti lao 100 roupi, 100 dolar le baril, li finn kontigne bese. Li vinn 77 dolar le baril. La, li fek vini ankor sa semenn la, 72 dolar le baril. Me gouvernman napa konpran mem ki bizin bes lesans. Gouvernman mem pa konpran ki zot, mo kone seki zot pe fer, zot pe atann lavey eleksion la pou zot bes sa lesans la. Alor ki zot fini amas par miliar, de miliar de roupi. E kouma mo pe dir zot, tou seki zot fer, zot fer li sa gouvernman la a zot lavantaz. Lepep bizin konpran sa. Mo termine par dir zot ki nou bizin kapav redonn Morisien sa konfians la, sa lazwa de viv ki nou ti ena avan la. Remet sa larmoni ki nou pe rode nou tou, ki nou nepli trouve dan nou sosiete. Se pou sa ki nou dir zot, bann Morisien, bann Morisienn, fer nou konfians, Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, afin ki nou sanz lavenir nou pei. Nou amenn sa sanzman la. E nou pe get sa dat bien inportan la pou nou, setadir le 22 septanm, pou nou meeting dan Triolet a 9h30. Mo invit zot ki zot vinn an mas pou ki nou kapav pas nou mesaz. Mersi boukou. Toutswit mo pas mo kamarad Paul Bérenger. Wi, mwa osi, mo salie bann zournalis e bann internot. Mo azout kelke mo an tou premie lie a seki Navin inn dir lor bann sign de panik, bann mezir ki zot pe pran, panik, parski zot kone zot pe al plase. Alor, akoz sa, zot pe pran bann desizion san reflesi, san planifikasion, bann sign de panik. Me li inkietan, bien, bien inkietan, parski kote saler, PRB, tousala, se enn kao zeneral. Ena enn exasperasion parmi bann salarie, pa selman di prive, piblik osi, ena enn exasperasion ki pe monte avek sa kao zeneralize ki zot inn provoke la. Anverite, se enn vre bonm a retardman. Parey kote sa zafer internet la, kouma Navin inn dir, dimoun ki pli bizin, bann zanfan, bann fami pov, bann ki pli bizin ant 10 an e 18 an internet. E dan sa kontex la, mo rapel zot lepizod tablet, ti promet a bann zanfan lekol gagn tablet, et cetera. De milion inn depanse. Zot va rapel le denome Ramalingom, nou kone kisannla konplis dan gouvernman, zame inn gagn tablet. Zordi, vinn promet internet gratwit, san donn le detay, me an oublian bann zanfan, bann fami ki le pli bizin li, bann zanfan de 10 a 18 an. Partou, kote pre san intere. E bann zenn la pa pou kapav pran pre mem. E donn enn linpresion ke zot donn lord labank, bann institision finansier, me si zot pa gagn bann garanti neseser, bann kondision neseser, bann labank, bann institision finansier, zot pa pou prete. Gouvernman dir seki anvi. Donk, tousala bann sign de panik, parski zot kone zot pe al tase. Me anmemtan, mo bizin dir, kan nou get bann, zot pe manipil bann sif defisit bidzeter e det piblik plis ki zame. Bann dernie sif pli manipile ki zame. Nou pe al ver enn katastrof a lorizon. E tou seki zot pe fer la, se bann sign de panik ki ogmant sa risk de katastrof pli divan. Deziem remark, eleksion pa lwin, me pli eleksion koste, pli MBC fane. MBC inn touzour, depi dernie eleksion, enn instriman de propagann. Me la, li vinn insiportab. Mo pa kone konbien parmi zot gete, me se enn bwat a propagann extraordiner. Me nou'nn desid, nou pou redemann nou bann avoka reget tousala, seki Lakonstitision dir, seki MBC Act dir, ki le rol de komiser elektoral e komision elektoral, ki lapel nou kapav fer a Lakour Siprem, parski free and fair elections, se osi, e petet mem sirtou, ki radio, televizion tret tou bann parti parey, e non pa kom MBC inn devenir enn masinn de propagann. Nou a gete si zot sanz inpe manier, me antouka, nou, nou pou get nou bann avoka e nou pou prepar enn aksion legal, one way or the other, pli divan. Trwaziem remark ki mo ti a kontan dir, se lor Chagos, ou plito Diego Garcia. La, mem gran, gran tapaz, Angle inn apwint enn misie Jonathan Powell, ki ti lebra drwat Tony Blair dan lepase, alor inn apwint li pou vinn diskit ek Moris lor Diego Garcia, lor Chagos. Nou pa plas gran lespwar ladan, hein? Parski sa boug la, li finn enn sel avek Tony Blair. E Tony Blair negatif totalman lor Chagos, lor Diego Garcia, kan li ti Premie Minis. Donk, nou pa plas okenn lespwar lor sa. Nou prepar nou bien antan ki Lil Moris. E mo rapel zot ki se enn Premie Minis britanik travayis, Harold Wilson, ki ti detas larsipel de Chagos, ikonpri Diego Garcia, de Lil Moris. E touzour lor le plan internasional, rezional, mo tenir a dir, fer atansion, pa akoz eleksion pe vini, galoupe al dir wi a bann Britanik lor bann kondision inakseptab. Mo pa pou rant dan detay a se stad. Me fode pa al a ninport ki pri brad Lil Moris, brad so souverennte, pou mo pa kone konbien bann ane, fer bien atansion. Pou ena pou rann kont apre. Nou pou swiv sa dosie Chagos Diego la, lor le plan internasional, lor le plan rezional, au jour le jour. E la, ena enn lot zafer ki mo tenir a dir zot, ki'nn arive. Conseil des ministres, cabinet, communiqué du 23 août, ti vinn dir la, fek la, ti vinn dir, "Cabinet has agreed to Mauritius signing the Charter of the Colombo Security Conclave." Zot mem inn anonse ki Moris inn sign sa Security Conclave la. Me ki ete sa zafer la? Li regroup Moris, li regroup Lind, Sri Lanka, Maldiv, Moris. Sesel observater, Bangladesh inn retir li pou le moman. Me sa National Security Conclave la, so rankont le pli inportan, se bann security advisors. Moris inn al signe, be natirelman, mo'nn kontakte cabinet secretary, mo'nn kontakte dan gouvernman, mo dir, "Me nou le gagn kopi. Zot inn signe, zot inn rann piblik ki zot inn signe." Secretary to cabinet pa antor, li'nn al konsilte, sertennman le Premie Minis, zot reponn, "Non, non, li sekre sa." Zot anonse ki zot inn signe o non Lil Moris. Nou pa gagn drwa kone, nou, ki zot inn al signe, ki angaz lasekirite de Lil Moris. Ankor enn fwa, li revoltan. Mo ava termine an dizan, de fason irzant, o gouvernman, fer kiksoz pou bann zanfan Agalega. Ena de etidian, petet plis, me ena de etidian ki pa pe kapav vinn pran zot lexamen. Bon, ena Dornier, li pa agreab vwayaz par Dornier. Mwa, mo'nn vwayaz par Dornier, ant Agalega ek Moris. Me fer kiksoz pou sa bann zanfan ki'nn etidie, ki'nn prepar zot lexamen e ki bloke a Agalega, ki pa pe kapav fer le deplasman pou zot lexamen. Mersi. Mersi, si ena kestion, nou va reponn avek plezir. Taler la, ou'nn anonse ki pou rankont lekip de Rezistans Alternativ pandan lasemenn. Eski bann demann li kol avek seki kapav fer? Bon, nou pa'nn konpran kestion, hein, sorry, redir mwa. Li demande, e sa trwa tiket, dan enn sirkonskripsion spesifik, eski sa avan leleksion ke Lalians pe pran? Non, seki mo'nn dir, seki mo'nn fek dir, mo repet li, nou pou sey zwenn o pli vit semenn prosenn e pou nou diskit le tou. Rezistans, kan li fini sorti negosie avek zot diskision, li dir ki zot finn ariv dan enn moman kritik ek prosin reynion, zot pou deside si pou al de lavan ou non. Enn zot bann revandikasion, nou kone bann konba ki zot inn amene, se klasifikasion. Zot pa dakor avek sa, eski zot finn koz sa avek zot bann leaders, ki zot lopinion lor sa? Toulede, e mwa e kamarad Paul, dan nou pe met osi bann kamarad Nouvo Demokrat okouran, nou toultan finn respekte sa. Dayer, nou ti amenn enn amannman, nou, an 2014, zisteman akoz sa, nou donn respe pou sa. Me nou koz sa, me nou sey gete, nou sort out lasemenn prosenn. Nou kone ki Rezistans. Les mwa azout enn mo, enn mo lor la. Nou bien diskite, Navin, mwa mem, Richard, nou bien diskite. Nou pou zwenn Rezistans e Alternativ le pli to posib lasemenn prosenn. Ena bann fet, tousala ki met nou enn tipe an retar. E mwa e Navin, nou swete ki Rezistans avek nou, ki Rezistans e Alternativ avek nou. Nou swete. Si pa reisi, pa reisi, mo pou bien sagrin. Parski mo tenir a salie lasinserite e lekouraz de bann kamarad Rezistans e Alternativ. E dayer, parski nou swete ki nou pe koz ar zot, toulede, hein, e osi bann Nouvo Demokrat. Parski nou krwar dan zot sinserite. E se poukwa mem nou swete ki nou reisi trouv enn akor. Donk, zot pe demann trwa tike, nou fer konpran 18, 13, 12, kouma sa pe... Sa nou pa pou diskite, nou pou ena nou diskision. Ah non, nou kone. Nou kone dan 18 osi, pe gagn enn ti problem. Non, pena okenn problem. Kouma dir, nou pe diskite. Nou pa galop avan ler. Nou ankor lor diskision, nou diskite lasemenn prosenn, kouma dir, o pli to posib, hein. E apre, nou fer ou kone. Odela de Rezistans e Alternativ, li paret ki le Front MLC osi. Eski zot finn avanse lor sa nivo la, enn dimoun li pozisionn li, li deryer ou, sa ki mwa mem, li nimero 3 du gouvernman, ena boukou de tergiversasion, boukou de rimer. Mo dir zot galop avan ler. Mo fer ou kone, sa se prerogativ Premie Minis la. Personn dot. Eski ou satisfe bann mezir ki zot finn gagne? Satisfe de 400 mezir ki zot finn gagne dan le kad di program? E nou ankor pe travay, kouma dir, nou pa pou pibliye nou bann mezir aster la. Nou pou pibliye li kan parlman disout. Parski nou trouve ki pe arive la, seki nou pibliye, zot pe kopie. Seki ve dir, plito nou mem form gouvernman. Zot pe kopie nou. E ou panse parlman pou permet diskite, parski ena trwa prosedir, mwa, mo trouve dan Konsey de Minis, ena trwa prosedir la, pa la. Mo pa kapav dir osi, sa se, zot poz sa Pravind Jugnauth. Toujours sur la question de Rezistans ek Alternativ, nou tou kone se enn parti de gos, inpe extrem tou. E li finn vinn avek so bann program, e a sak fwa ki li'nn sorti, li'nn koz avek nou, li'nn dir nou program avan, dan diskision, lerla repartision tiket, et cetera. E mo trouv sa pe fer boukou deba dan le piblik, kouma enn parti de gos pe kapav alie li avek enn bann parti tradisionel. Eski zot, o nivo Lalians, zot pena okenn problem ek le program de Rezistans ek Alternativ? Nou, nou gagn zot program, dayer nou sanz nou bann lekip. Gete ki bann zafer, boukou zafer bon la dan program la, hein, mo bizin dir ou. Apre, mo bizin koriz ou enn kou, ou dir ki mem pou parti de gos, pa zwenn bann parti tradisionel. Mo fer ou rapel, ena zis de parti dan Moris, ziska zordi, ki form parti, ki manm de Linternasional Sosialis. Enn se Parti Travayis, deziem se MMM. Se de parti de gos. Sinon, li pa ti pou dan Linternasional Sosialis. Zordi, sosial demokrasi ki prime, me nou kontan nou gagn parti kouma Rezistans Alternativ avek nou. Ashok Soobron la inn sorti, dir nou, eleksion pe vinn pli vit ki posib, lafin septam mem kapav disout, zot osi zot al dan mem direksion. Li paret ki ena enn volonte de debit kanpagn lor terin, vit vit, me sa bann diskision la pe enn tipe trene, fer sinkiem rankont e tou. E Ashok Soobron pe dir, ena boukou bann baz travayer, parski zot inpe dan sindikalis, militantis e tou, zot tou pe atann pou deklanse. Zot met enn deadline, at least, finalize, anonse piblikman pou al delavan ar Rezistans ou pa, at least. Donk, kouma mo dir ou, nou pe zwenn semenn prosenn. Se normal kan ou fer bann lalians. Pourtan, ena bann de trwa ti problem ki bizin rezoud. Se obligatwar ki ena sa. Donk, nou pe zwenn semenn prosenn pou se finalize. Misie Beranger, ou fek koz Chagos. Eski ou swete ki lakor la ena lie avan eleksion ou les sa a enn prosin gouvernman? Me ki lakor? Lakestion se ki lakor? Si ena enn mari lakor pou Lil Moris, me nou tou pou aplodi. Me si vann nou pou gagn kiksoz, pou gagn ti kas avan eleksion, zot pou tann nou, zot pou kone. Donk, pa ninport ki lakor, bizin enn lakor ki respekte lasouvrennte de Moris dan tou larsipel e ki donn satisfaksion fondamantalman a Lil Moris. Se poukwa mo dir zot, sa nominasion, kouma enn gran tralala, inn nom Jonathan Powell la. Me nou tou kone Tony Blair ki finn ete antan ki Premie Minis. Me sa ti so lebra drwat toutolon so karyer. Donk, pa plas fos lespwar, sa ki mo pwin. Pa fos lespwar dan ni Starmer, ni sa boug la. Me natirelman, nou swete ki Lil Moris gagn satisfaksion, ki nou regagn. Mo rapel zot, pena personn kapav donn nou leson. Se nou ki angaz lalit pou souverennte de Moris dan larsipel de Chagos. Nou, avan tou, nou ki met lesoz an mars. Donk, nou swete, si ariv enn bon lakor avan eleksion, me li bizin enn bon lakor, pa a bann kondision ki brad Lil Moris, so souverennte, so bann lavantaz pou lezane a venir. Lor Chagos, kestion misie Bérenger lor Chagos mem, me eski zot pa ti prefer fer enn konsiltasion lopozision gouvernman avan sign sa lakor la, pou konn bann kondision la, sirtou parski li paret ki pe rod sign sa lakor la avan eleksion, zisteman pou inzekte sa gro flix. Me natirelman, ti bizin ena konsiltasion. Mo rapel zot, nou ti dan lopozision, Anerood Jugnauth ti Premie Minis. Omwin, li ti gagn lasazes de nom enn komite parlmanter de gouvernman e de lopozision. Si mo pa tronp mwa, Shakeel ti siez ladan, mo pa kone si ena kikenn dot. Antouka, nou ti siez. Reza, wi. Nou'nn travay pandan sipa konbien letan. Apre, ena dimoun inn manz so krann, inn cancel sa komite la. Ti enn bon kiksoz. Me natirelman, ti bizin ena konsiltasion. Me ou'nn tande ki mo'nn dir ou? Zot al sign enn lakor lor sekirite, Colombo Security Conclave, o non de nou pei, de nou souverennte. Kan demann zot enn sinp kopi, ou krwar zot pou vinn diskit avek nou, sa kalite dimoun la, sa kalite mantalite la? Ti bizin ena, li enn kestion nasional, enn kestion de souverennte, ti bizin ena konsiltasion ant gouvernman e lopozision. Me Pravind Jugnauth, mem sa ti bout ki so papa ti fer la, li pa fouti fer. Demokrasi, se normal, sa. Se zis pou admision Maldiv dan konklav. Maldiv pa ti ladan ankor. Pardon? Maldiv an plin ladan, ki Jean-Marc? Savedir pe signe pou admet. Tou le kat pe signe pou lapremier fwa mintnan. Personn pa ti'nn signe avan. Ti pe zwenn, me informel. Ti'nn zwenn, sinkiem fwa inn zwenn la. Ti pe zwenn, me san enn lakor, san enn agreement. La, inn sign enn lakor, inn sign enn agreement. O non de Lil Moris osi, ikonpri Maldiv. E dayer sa, to interese ek zeopolitik internasional, et cetera. Li enn ti evennman limem sa, hein, parski Maldiv ti'nn say ek Lasinn. Me la, kan li sign sa lasemenn dernier, savedir li realiz, fason parle, lor Lenn, enn evennman, mo pa pe dir li bon, li move, mwa, mo nek pe konstate. E seki mo konstate, se ki nou, nou, patriot morisien e morisienn, nou mem pena drwa gagn kopi enn lakor, hein, ki desid de ki pou ariv nou sekirite, of all things. Kanmem extraordiner, pe koz sekirite Lil Moris la. Me enn ansien Premie Minis pa gagn drwa gagn le dokiman la. Me pou lapremier fwa, mo trouv o komiser ki sign sa, pa technical advisor. Me mo inn fouy enn bez, to memwar kourt. Kisannla ki'nn fouy enn bez sinon mwa? Kat fwa zot inn zwenn, security advisor, national security advisor de sak pei. Security advisor Lenn, security advisor Sri Lanka, et cetera. Zot security advisor, zot national security advisor. Lil Moris ti pe reprezante par enn security advisor ki pa enn Morisien. Mo bien kontan lepei konserne, me se pa lakestion la, se enn kestion de souverennte, de dignite. Mo ti fouy enn bez, sa omwin zot inn korize. Seki signe, se nou anbasader atitre opre di Sri Lanka. Mo krwar ki sa dwatet lanbasader de Maurice an Inde. Probableman, me li akredite. Fair enough. Omwin zot inn tann mwa. Me selman, anbasader la, mo krwar, kouma li fini signe, li ankor koze ki li ale li. Kisannla, le National Security Advisor ki reprezant Lil Moris parey. Mo pena nanye kont lepei konserne. Me li pa akseptab, anfin. Nou bizin, dan ninport ki kiksoz kot Lil Moris reprezante, li bizin enn Morisien, nou enn Morisien. E bizin rann piblik bann text fondamantal koumsa. Enn komanter lor demision Derkishun Dayal. Pou nou, kaz inn fini tourne, mo konsider seki inn arive bien, bien tris. Mo pa pou dir tou seki kapav dir. Nou tourn enn paz, nou get divan. Lalis, fer progre depi kelke semenn? Ki zafer? Lalis de kandida, fer progre depi kelke semenn? Ou fek dimann sa, vinn an la. Ou fek reponn sa, dayer, la. Non, li pe paret tre konkretize, parski de lot kote, nou ena boukou de grabuge. Grabuge. Pa pou lot kote, nou pe koz pou nou, nou. Wi, wi. Pa met nou la enn pe negatif. Kot nou, ena deza Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Be, pou regle problem tiket, a sa kou la, Rezistans osi kapav join. Me li pou vinn, li konplike ankor, li normal ki nou pran nou letan, nou finaliz nou lalis kandida, seki nou pe fer. Touzour dan laligne zwenn zot, kouma Rezistans pe fer. A lapros de bann negosiasion, bann extra-parlimanter, ena bann koze pe sirkile, zot trouv sa lalians la, zot pe trase pou vinn gagn ti plas. Nou tann enn bann koze ki ena bann demann zot pe fer, malgre ki zot pe fer kanpagn, zot pe dir ni Navin, ni Pravin, ni Paul, ni Duval, ni sesi, sela. Nou kone ena enn de negosiasion pe fer, pe atann pou rantre. Ena plas, eski pe ouver diskision, kapav fer sakrifis? Dabor, zot fini trouve zot sey ki lalians ki pa gagn eleksion. Li ki se nou lalians la, pou sa, pe konn enn ti plas. Bon, sa, nou la, pou lemoman, nou pe koz ek Rezistans Alternativ. Non, ou dir zafer, dan poz enn kestion, ou dir kiksoz ki ena negosiasion ankour. Non, eski bann la pe dir? Bann la, sa. Wi. Mwa, mo pa apel bann la. Nou pe konfirm osi bann seki pe dir. Nou dan enn konferans de pres. Wi. E mo kapav dir ou vremem, bann la. Wi. Inn avoy dimoun lor mwa. Me akoz sa mo pe dimann ou. Me wi, me. Wi, se vre. Eski ou le kone ki zoure mo'nn zoure? Non. Off record, si ou kapav dir nou. Pa poz plis kestion. Si ena de bebe ki apel Granou e Obigadou. Sa, zoure tro bon. Pena zoure pou dekrir sa bann la. E la, sorry. E nou pe trouve ki bato pe koule lot kote osi, sa, si mo panse sa mo pe dir la. Sa osi, e partikilie pou poz enn, Zahid Nazurally, pou tou so lantouraz, zot tou pe dir li kit gouvernman, desann dan lopozision. Li pe koz ar zot? Ena kikenn intermedier pe koz ar li? Non, ki mo kone, non. Ou kone enn zour, mo ti ek Sir Seewoosagur dan Lond, enn Morisien ki res Langleter vini, li pe rod enn tiket. Kone kwa ki ti reponn? Ah, pena Morisien la. Tou bann dimoun ki'nn travay, pa la, pa prezan la. Sa pou pran dimoun depi deor pou amenn. Nou get sa osi. Mwa osi, niet, hein. Ki li sa non la ou ki lezot, niet, pena okenn kontak, pena okenn, sirtou negosiasion, lemo ki ou'nn servi. Pena. Wi. Li paret ki Vikram Hurdoyal inpe distanse ar MSM. Sertin dir li pe donn nou enn koudme dan 10. Mo espere li donn nou enn koudme dan 10, pou bon. Li pou bon, parski li kanmem, li popiler, li, hein. An tou ka, lalians pa pou sanz non, li pa pou vinn lalians la, non, non. Avan mo termine, mo swet zot tou, hein, enn bonn fet Ganesh Chaturthi e osi fet Pè Laval ki pou demin. Swet zot tou, bann kamarad katolik, enn bonn fet.